Sindicato SIMAR, abogado y unit managers nan di Colegio EPI a sinta na mesa hunto cu gobierno pa discuti riba e peticion pa aumento di salario y beneficionan cu ta solicitando y di cual gobierno a nenga parcialmente. Esaki ta un reunion cu a pidi cu e mandatario for di inicio di e negociacionnan pa tin mas claridad riba loke e managernan ta pidi y kico gobierno ta duna bek como un contraoferta. Presidente di SIMAR ta lamenta cu di inicio e mandatario encarga cu enseñansa a drenta cu un postura cu no tin espacio pa dialoga riba mas beneficio ni aumento pa e grupo aki. Presidente di SIMAR ta lamenta e actitud di Minister di Enseñansa, mirando cu Gobierno General su punto di bista ta cu na mesa ta sinta dialoga y trece solucionnan conhuntamente, mirando cu EPI mester tin un structura cu actualmente no ta canando manera debe ser. EPI ora el a start riba papel el a start segun un cierto structura. Esey kier men cu tin unit managersnan pa cada unit. Tin tres manager cu mester bini pa cada unit. Pero lastimamente esaki nunca tabata e caso. Semper bo tabata tin falta di un manager. Cada manager tin nan tarea specifico cu nan ta encarga cune. Y si bo wak e ora si falta un manager den un unit, e otro dosnan tin cu haci e trabou di e otro persona acerca. Anto aki nan tabata unda nos a pisa, nos a bin cu tres propuesta pa minister. Uno tabata ta nan drecha nan schaal, drecha nan e periodiek, pasobra bo tabata tin hasta docente cu tabata gana mas cu e managersnan. Dus eynana nos tabata kier pa drecha nan periodiek. Di otro banda, tur director di un school ta haya un toelage. E managersnan como leidinggevende no tabata haya un toelage. Ya. Y di tres, nos a pidi tambe un gratificacion di un luna di salario pa aña pa e managernan aki pa por pa haci un trabou di un persona acerca. Minister ta usa cu nan a reemplaza un persona. Ora bo reemplaza un persona, bo trabou ta keda para y bo ta bay haci un otro trabou. Den nan caso, nan a keda haci nan trabou y e trabou di un otro persona. Y semper riba e palabra, nan a keda confia riba e palabra cu e ta wordo regla. En tur esey a pasa mas di 11 aña cu e no a wordo regla. Segun e presidente, tabata tin varios carta cu a keda manda pa minister, pero no tabata tin ningun reaccion. Anteriormente, tabata tin diferente acuerdonan cu a keda haci, pero cu no a keda atendi prome cu e reunion actual. Minister a manda su contrapropuesta cu el a drecha e periodiek di e managernan, el a hunta el a pone e periodiek e toelage hunto, dus e inana nan a haya un 2,5% di toelage. Nos conoce den LMA bo tin 10 pa 25% pa un leidinggevende y nan a haya un 2,5%. Y tambe pa ora bo reemplaza un hende, bo por haya entre 500 florin pa un maand salaris como gratificacion. Esey ta ora bo reemplaza. SIMAR a pidi minister pa reconoce e managernan aki cu un luna di salario pa aña. Minister no a bay di acuerdo cu esey. El a bisa cu el a haci un investigacion. Niun momento tabata SIMAR su intencion di no cumpli cu ley. Nos tabata gewoon wira cu tin e espacio. Anto nos tabata pidi esey. Si mi wak bon, no? 500 florin gobierno, minister ta ofrece e managernan aki pa trabounan di añasnan. Ya? Ora bo coy 500 florin pa aña. Si bo parti'e door di 10 luna mes, e ta 50 florin pa luna. Si bo parti'e door di 20 dia di trabou, e ta 250 pa trabou. Si bo parti'e den 8 ora di trabou, e hendenan aki tin un balor di 31 cent pa ora. Esaki ta gewoon increibel. E ta gewoon, ami ta bisa, esclavitud di marca mayor. Tambe e minister a splica tur esnan presente cu el a haci un investigacion y a trece e resultado riba mesa. Anto bo ta bisa, bo ta bisando nos y bo ta bisa nan y bo ta reconoce cu e onderzoek cu bo a haci ta bisa cu esaki ta e balor cu nan tin. Anto bo a haci un onderzoek hunto cu diferente departamento unda nan a haci uso di documentonan existente pero cu nunca tabata den funcion. Ya, e documento ta bisa cada manager tin tal funcion, pero en realidad no tabata tin asina. Nan tabata traha trabou di un persona extra hacer na einan. Anto okinan bo ta bisa nan ku bo no tin, nos no tin kaminda pa diskutí, esaki ta bo último oferta, nos tin e libertat di kana e kaminda pa hues si nos kier, siendo ku bo ta bisa ku na mesa nos ta purba regla e kuenta, esei nos a purba. I awokinana esei ta e balor ku minister a duna nos managernan. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. Awor, despues di desishon ku a keda stipulá atras, e managernan di EPI lo bai sinta ku nan abogado pa asina mira kiko ta bai ta nan siguiente paso ku lo tuma lugar. Mester bisa ku e managernan ta sinti ku Minister di Enseñansa no ta balorá nan trabou i lo bai hasi nan trabou spesífiko ku nan ta apuntá p'e i no loke ta ser pidí èkstra di gobièrnu ku no ta reglá.